Тема сегодняшнего нашего урока – взаимодействие металлов с кислотами. Анастасія Дыдышка працуе настаўнікам хіміі і біялогіі другі год. Месцам яе размеркавання пасля выпуску з універсітэта стаў невялікі аграгарадок Пачапава ў Баранавіцкім раёне. У мясцовай школе ўсяго каля 40 вучняў. У класах дзяцей можна пералічыць па пальцах, але таму адказнасць у педагога высокая. Кожнага з дзяцей сапраўды зацікавіць сваім прадметам. На своих уроках и внеклассных мероприятиях я использую различные методы и формы работы с детьми. Это КВН, брейн-ринги, различные викторины по биологии и химии. В школе мне нравится работать, взаимодействовать с детьми. Также я, возможно, думаю остаться работать дальше, продолжать свою педагогическую деятельность. Малады педагог вельмі ўдзячны сваім старэйшым калегам. У калектыву яна трапіла вопытнай і аўтарытэтнай. Толькі за мінулы год школа і яе вучні атрымалі каля 200 перамог у конкурсах і навукова-практычных канферэнцыях рознага ўзроўню. Анастасия Александровна молодой, но достаточно творческий педагог. На своих уроках она активно использует современные подходы к преподаванию химии и биологии. Это и практикоориентированные, и дифференцированные задания, различные опыты, эксперименты, исследования. Алеся Маркевіч трапіла па размеркаванню ў яслі-сад у гарадскім пасёлку Гарадзішча. Тут малады педагог праводзіць з малодшымі ранішнюю гімнастыку, фізкультуру, спартыўныя святы і спаборніцтвы. Первый год был очень-очень сложным, потому что ты как бы не знаешь, с чего начинать, что нужно делать. Но шло время, и как-то втягивалась потихоньку. Еще мне очень повезло находиться в очень замечательной педагогической команде. Они всегда мне помогали. Олеся Васильевна очень добрая, веселая, хорошая. Она проводит хорошие занятия, занимается физкультурой. Мне очень нравится у нее в зале бегать, заниматься. Особенно мне нравятся спортивные праздники. Усяго ва установах адукацыі Баранавіцкага раёна сёння працуе каля двух дзясяткаў маладых педагогаў. Хтосьці прыйшоў зусім нядаўна, а ў кагосьці тэрмін адпрацоўкі па размеркаванні набліжаецца да завяршэння. І мясцовыя ўлады шмат робяць для таго, каб маладыя спецыялісты працягвалі працаваць на сяле. Мы стараемся обеспечивать их всем необходимым, начиная от бытовых каких-то их потребностей до закрепления за каждым специалистом педагогов, более опытных, которые их направляют по педагогическому пути, молодым специалистам, которые нанимают жилье вне места проживания своего основного, предусмотрена доплата ежемесячная три базовых величины. Дарэчы, на вопыце апошніх гадоў у раёне замацоўваюцца на сваіх першых працоўных месцах больш за палову маладых педагогаў. Алена Ракуць, Яўгенія Мароз, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».